atau kita kenal bersama, beliau ini adalah imam wilayah di Atiparaga. Beliau ini, yaitu biasa kita sapa dengan Ki Palisuna. Kebetulan ada hubungan keluarga dengan almarhumah, yang pada waktu itu beliau juga yang membawakan takziah. Jadi, kepada beliau kami undang dengan hormat untuk membawakan kata-kata takziah pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Ayahanda Kepala Desa Sidomukti dan yang mewakili beliau. Yang kami hormati Ibu Ketua Tim Penggerak PKK. Yang kami hormati sepuh kami, Bapak-bapak pegawai syar'i, Bapak-bapak haji, Ibu hajah, calon haji dan calon hajah. Yang kami hormati tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam ini, dan juga lebih teristimewa keluarga-keluarga akrab kedua belah pihak dari almarhum yang kami muliakan dan kami banggakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil Qur'anil Karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Pada malam ini, marilah sama-sama kita umat yang beriman, sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Rabbul Jalil karena atas limpahan berkah dan karunia-Nya, izin dan kuasa-Nya, kita sekalian masih diberikan umur panjang, diberikan kesehatan, kekuatan, bahkan kesempatan lahir batin, masih sama-sama dapat menghargai undangan dari keluarga yang berduka. Salawat dan taslim kita sama limpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya, insya Allah segala rahmat akan sampai kepada kita sekalian yang senantiasa masih mengikuti ajaran-ajaran dalam syariat beliau sampai akhir zaman. Bapak Ibu sekalian kami hormati, kita sama-sama memohon rida dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita melaksanakan doa arwah pada malam hari yang ketujuh. Kita sama-sama bertakziah, bertazkirah. Mudah-mudahan segala doa kita, mulai dari awal, dari hari pertama sampai pada malam ini dan untuk seterusnya, insya Allah mendapat rida dan diterima langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan juga kepada keluarga-keluarga yang ditinggalkan, dan diberikan ketenangan, ketabahan, dan kesabaran. Dan juga kepada almarhum kita doakan, insya Allah diberikan tempat yang layak di sisi-Nya. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, sebelum kami beranjak kepada kata-kata takziah, ada beberapa hal yang kami minta pertimbangan dari jamaah takziah, terutama tuan rumah. Kira-kira ngolo ma'o waktu helatiya? Berarti dia mau bicara mohihewo. Boleh dulu tadi diikhlas dulu. Ada di alio di ando. Kami rasa kita menuju ke tempat ini, insya Allah ikhlas karena lillahi ta'ala, meninggalkan segala urusan. Fokus doa kita kepada almarhum, insya Allah. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, Terus terang, transparan, amiyatiya diya mototampo'i. Biasa mungkin mongoibu-ibu ta mopoiya menghibur. Dasarnya takziah itu menghibur. Watiya diya mopoiya, bo insya Allah yang disampaikan mali pikirangiyanto ngope'eliyo ma'o dapat dilaksanakan dan diamalkan. Watiya mohe mopoi'i. Karena ito to'u ma mohuwalinga odito ma'o dari alam dunia, huwalinga ma'o ode alam keempat melalui tempat peristirahatan sementara. Moti-moti'idu dulahu to'u ma tambula mayi mopulo dalala lo'iya lo huta. Fi zakariha lil arda annal arda tunadi kullu yaumin asyara kalimati. Termasuk uwito. Ma marasa lo huta. Timongoli ito wolo tolo'iya to tudulo wuleyango. Ma medungga mayi ode delomo ombongu timongoli ma pohiyo mo pembalasan. Jadi, ya, po'i. Boli tinggal woluwo mo'i, misalnya tidak sengaja, tapi yang po'i. Karena tinggal ada bolo itu melambe delo, ya sengaja po'i. Jadi tadi kita melewati acara demi acara. Tadi kita melaksanakan santapan jasmani, berdoa sama-sama. Nah, sekarang tiba pada santapan rohani. Jadi, insya Allah bertahan. Po'ipada lo Rasulullah bo jasmaniya mowali molingohu, bo rohaniya mohata. Olanto tiyale ma pobisalale mohiha ma ili-ilinga. Padahal tidak seimbang pemberian santapan. Santapan rohani ada 1 bulan satu kali melalui hari-hari besar Islam, majelis taklim, acara-acara seperti ini. Wanu santapan jasmani, pagi, tengah hari, sore, atau malam, tidak seimbang, tetap mahata. Wawu rohani kekal dan abadi. Modaliyangi dikikiro. Pertama-tama, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak meminta pembayaran dari semua apa yang diberikan, nikmat yang diberikan kepada kita. Kita hanya dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pandai mensyukuri nikmat yang diberikan itu. Apa ipohila tanggal putulo emberi, de pahama taluhu itu modal. Popo'imama to keran wanu bolo malingo emberi, ja malingo emberi. Jadi modal olanto bo uwito, ke mana saja kita berada, menemani kepada kita bersama. Begitu model Allah. Jadi saya kemukakan, wanu bolo oleta boti te jasadi mopobayahu hina. Wawu rohani kekal dan abadi, pohongiyo boyito boti modalnya dia. Dia ohela boti modal puluhan juta. Wawu jasmani hai dia hunto boti boli mohuwolo. Berikan santapan empat macam lima sempurna. Ditambah dengan makanan-makanan yang bergizi. Imongotata lo nabi lehintuan lo pahuto ruhu jasmani, biluwaliyo nyawa batanga, lo'iya lo ulama-ulama wolo, diya po'olanggariya. Diya bolo po'olanggariya, diya bolo po'olanggariya. Wolo sababuliyo, langgari dutu-dutu mongohiboliyo. Leparihala mongohiboliyo. Dari bahasa dunggento ta cilaka-cilaka to lamiyatiya mola ta 3 hari 4 hari, wolo ta lima huliyo ma lo 7 hari 40. Bahi pitila ulingota. Jadi, yang oleta no, olalayan mopobayahu uhina. Wawu rohaniya, mani de olohiyan. Jadi, Bapak Ibu sekalian, kami hormati, tadi sudah mendengarkan lantunan kitab suci Al-Quran. Longola acara, setiap acara apa pun tetap diawali dengan kalam ilahi. Itu pertanda bahwa Al-Quran ini dijadikan pegangan dan pedoman bagi seluruh umat. Manga piloluwangiyo mayi teto nga'amila boti masalah lo mati hidup, mati hidup. Pate tumulo, pate tumulo. Jaman iyala bo tumulo pate, berarti ito pulita to pate-pate. Ito pulita to tumulo. Kata jelas ya melati, pulita to tumulo. Diyalu mau tutala to mau kalama dunia baharu karena kebiasaan. Medungga made tumula layi-layito ito. Kita ini hanya berpindah-pindah dari alam ke alam. Betul, lipa ituwa melo rasale pate tumulo tuwa. Jadi, bolo tumula pembangkitan walana itu yang disebut hayyun la yamutu. Teto madu dungala pate ito. Hayyun daimun, hidup terus-menerus. Wolo motuta ma'o olanto boti motalama dunia mo'ahu de tumumula layi-layi. Kita berpindah-pindah, sebenarnya dia masih berpindah-pindah dari alam ke alam. Ini to ulama ina-ina yang tolu-tolu. Pertama mayi to utonu, pertama di utonu. Bolo tolo pikirannya. Jadi mongowutata mulia, jelasnya dari alam ruh. Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memindahkan ruh ke alam arham. Arham itu kandungan ibu. Walaupun tidak cukup 1 tahun lamanya, hanya 9 bulan, 9 hari, 9 jam, 9 menit, 9 detik, kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dipindahkan ke alam fana, alam dunia, alam syahadah, alam penentuan. Alam dunia, alam penentuan, baik dan tidaknya kita dipindahkan ke alam keempat, menentukan dunia. Sehingga itu amiyatiya menghimbau kepada kita bersama, po'opulita mayi to dunia, amali ma mate to didulu amal. Tinggal perhitungan. Sabda beliau, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Berarti amali boti loputulangi dulu. Jadi po'opulita mayi to dunia, jangan disia-siakan. Wawu boyito to alam kandungan ibu, walaupun tidak cukup 1 tahun lamanya, tanggung jawab itu mobubuheto tanggung jawab ini. Resikonya berat. Wonu amal wakutu dah jelas ya lo. Wa man ata amila. Jadi Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, tentang hidup dan kehidupan ini, ma jilasi elemen dalam Al-Quran. Oleh sebab itu, setiap acara diawali dengan kalam ilahi. Al-Quran adalah inti dari semua Alkitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas dunia ini. Inti dari semua Al-Quran. Inti dari semua Alkitab. Bila ente batu lalu tombol Al-Quran, Al-Quranul Karim. Bacaan yang mulia. Kalau pikiran yang tidak ada yang termulia di atas dunia kecuali bacaan Al-Quran. Oleh sebab itu, amaliya mempiyo, Al-Quran punya hak. Inti dari semua Alkitab, inti Al-Quran adalah surat Al-Fatihah. Terdapat di surat Al-Fatihah ada dua kewajiban. Kewajiban dan hak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu hak. Jadi Al-Quran harus dibaca sesuai dengan makhraj dan tajwidnya. Al-Quran diamalkan. Al-Quran dihayati. Al-Quran dihafal. Al-Quran diberikan kepada orang, diajarkan kepada orang lain. Dan itu mau turun jalan. Quran ini mau turun. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, amaliya mempiyo. Populita mayi to dunia, boli tatonu tatoduwono bisa. Maksud dan tujuan sama. Hanya mengajak kepada kita sekalian untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, itu tujuan. Meningkatkan keimanan. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, Allah Subhanahu wa Ta'ala betul pobayaheyi. Bileheliyo kebersamaan olanto. Yang menjadikan manusia, dijadikan manusia ini dari air nutfah. Misalnya dutuwa ta'aruwa, air nutfah berarti dia putih ada kain, putih kekuning-kuningan. 40 hari yang kedua masuk tanda merah. Berarti putih kuning kemerah-merahan. Itu tau bajo asli ayo wala baite. Hepomilihe lo mongopanggala ati asal kejadian batanga. Lo masa yang ketiga, 40 hari yang ketiga, menjadi putih, kuning, merah, coklat masuk, lowali lolota. Tili ayam. Jadi mongowutata lo ngolula boti to delomo kandungan air nutfah. Lolito boyito. Mongowutata lo ngolula air nutfah boti 40 hari yang kedua menjadi alakah. Banggalango pita. Wawu banggala boti mohutolu. Boliyo lolo olangkato pangkati lo tawu, olamahu tawu, okaya lo tawu, asalnya dari yang hina. Asal lonto hina, jamali motitile bela tawu itu. Asalnya dari yang hina. Uwito pomiliheliyo lo Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kejadian manusia dari banggalango pita mohuto. Lema hema tolo tu'o ata apupuluwa. Banta-bantala, Banggala mohuto. Odito olo boti pe'epe'enta momilehe pakaian putih. Ta ma mate boti hetapu-tapuwa putih, ito mau wahe. Itu pertanda bahwa ila karena lillahi ta'ala boti ta yilate meninggalkan segala urusan. Odito olo ito ikhlas melepaskan beliau pulang ke rahmatullah. Pakaian sama. Wonu ti imam modilito sama-sama. Hegilaliyo hiya boli tatonu tiyo. Diya mali ma'o kabarasaniyo ti imam, Pak Imam. Takaya ta boti longola wale ma hutu-hutola didilitiyo. Ma hegigilanto bihiyo, diya pake uwito, sama. Huliheliyo sama. Buluwanga, huliheliyo. Boli Avanza, Innova, Toyota, apa segala macam diya pake. Xenia. Tetap bo wanu masih pesanan. Wah, itu kita mau itu tahu. Beto barang beto. Jadi itu bersaing hanya urusan dunia. Urusan akhirat ini patah tetap. Longola apalagi pule ya latiya bo urusan dunia. Bo hihita, tidiyo boti cocolo. Olembo 50, bo 100 cc, lau 150 cc. Lau 200 cc, lau 250 cc dumo lati. Wanu to mongo ibu-ibu, olembo satu badan. Lau dua badan, lamari, bufeti, apa segala macam, sampai tiga badan. Wah, padahal bo utolama to dunia, tonu bo ilodungganto to dunia, melamati otolanga. Wawu diyalu ta bersaing to urusan lo akherati, salamati. Mongo ibu-ibu ma helo'odungohu, ta pake-pake huhulihe ta lo belele mohihiya, mohihiya o huhulihe pake-pake. Hemoduitaliyo. Mohihiya o huhulihe pake-pake. Debo pohihiya mayi urusan lo akhirat. Atau monto oli Pak Imam, Raisara ina wadatihi kepala dusun, ta'mir masjid. Tuan mayi kamar mayi. Wala mayi piya sujada pali pomohihiya wa. Bo Hulontalo ja pulita lo keterangan. Bo heyadu pale mota, wale ma popahangati ma'o. Ti bo ti olanto. Popahangati ma'o. Jadi beribadah sama-sama. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, kami ingatkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolola ma'o patoroni to olanto. Gambaran. Tilala ma'o to olanto, paisa kampi. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan sabda beliau. Artinya untuk itu malito olanto. Tahu kecil ini betul. Penerimaan ajaran beliau hepopolilimat tonto, lilimat. Jelas. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Bekerjalah kamu untuk kepentingan duniamu seakan-akan kamu hidup selama-lamanya. Peposule ma debo ta tumu-tumula layi-layi. Bo olanto mambangam ta ilengi. Pumula mala cingke du'a, pumula mala pongo di du'a. Ma memosanangi to ta otolama, ma lantingawa balo tumode olanto. Padahal bokorjala dia pe hulu ale to bele. Bokorjala. Boleh mokaraja akherati. Debo delo ta tumu-tumula layi. Yilapato amal ibadah bulan suci Ramadan. Padahal dalile ya ma mate lo. I'mal li akhiratika wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu. Pohutuwa mane bo de ta mate. Pertama de ta tumu-tumula layi-layi. Yilapato boti pelaksanaan puasa to bulan suci Ramadan. Ma pi'ule-pihu palip, sejada, piya, kip, tahule kelama. Harapuliyo tiyo nangko mo'oma Sa'bani talu-talu atau puasa talu-talu. Dalolo mulia penerimaanliyo. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, bolo tiba di telah pikirannya itu, telah pikirannya ajaran beliau yang tepat. Ajaran beliau. Pata'u mate boti diya po'iyoheliyo to uleya, po'iyoheliyo to talu. Wanu odelo bo'o pohibo'o lo tuna manusia hitunggulo to duniya. Wanu lo'iyala dalalo molito nga'amila. Wanu iyala arisan ito omodoa pahutali. Petutule to talu. Para sahabat tilanggaintu, wololo pongila lo Rasulu te nge pitilehe to umate boti? Dole li Abu Bakar. Awali Abu Bakar te Hasan polo yang lebih dekat dengan Nabi. Wololo li Alemi Hasan pitilehe to umate? Lati Abu Bakar wali pitilehe lati to umate, lati boti ti lato hulalo puasa. Didu ma hemonganggap donggo mololo ma donggo mopuasa talu-talu. Wanu oli Usmani, boti wate to hemo Juma'ati, didu ma hemololo ma donggo mo Juma'ati talu-talu. Wanu oli Umar, Latiya boti awaliya ma'o titiwula to iti didu ma moharapu mo'o ulombu ati. Olanto ngotawunu hepengakuwanto. Olimongoliyo ulombu tiya pengakuwali. Wanu oli Abu Bakar, tiyo hemo asari didu hemo lamana ko magaribu ati. Waktunya dekat. Botiya pengakuwali to komtamu mata. Patao wolo para sahabat wale to Rasulullah ngohuntu olamiyatiya bileto mata ulo. Iyo lawa Abu Bakar para sahabat wale napasi lumuwalo, didu mota hemongangkapu donggo tumotaiya. Oleh sebab itu, wolo motiyombunto lapasi luwa-luwalo ja ma heloiya dupalo. Napasi tuwo-tuwoto ja bo ma heloiya dupoto. Ito mongotiyombu. Napasi luwa-luwalo ja bo ma heloiya dupalo. Jadi, Bapak Ibu sekalian kami hormati, beta hipolo to pepola jaman malo yano, to hepogilalo wale donggo tuwoto lo hepogilalo wale to yawito. Wolo u kalu-kaluwari, wolo u maso-maso, wolo maso-maso, wolo u kaluwari. Wolo ta hipolo ya, wolo ya tale boti u tumoto lumuwala nanti. Jadi, Bapak Ibu sekalian kami hormati, ito-ito berpindah-pindah dari alam ke alam. Setelah kita dipindahkan, diamalkan. Wonu bolo ito, woluwo keluarga ma dilepitayi malam pertama to otutuwa modua. Ya, bo me posilita lo rupa-rupa. Yiloiya lo Rasulullah to dalam sabda beliau, limo tambati dila pe'ipobisalale lo urusan lo dunia. Limo. Di mana-mana saya temukan itu. Itu posambe latiya. Man takallama bi kalami dunya fi khamsati makani. Dilarang keras oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila kita bercakap-cakap atau berbicara dengan urusan hanya keduniaan pada lima macam tempat. Berarti itu mau atau latihan mau suara biasa. Lima macam. Yang pertama, rumah yang berduka, bele ilopateya. Jangan berani mobicara urusan lo dunia itu. Kemudian yang kedua, apabila kita masuk ke masjid, karajanto kan berzikir, mengingat dan mendekatkan diri kepada sekaligus menyembah. Kita tidak ada bolo urusan iwe, patadu ngohi. Terakhir loiya lo Eya, diya loiya lamiyatiya. Yang ketiga, selama pengajian Al-Quranul Karim sementara berjalan. Dia belum ganggu, dia belum. Dia belum. Artinya, semua ikuti bete. Kemudian yang keempat, orang yang ceramah atau dakwah. Yang kelima, fatwa ulama. Kalau sekarang fatwa ulama masih ada, tapi agak kurang. Yo, lalu amiyatiya dia mengolah hiburan atau pesta-pesta di mana-mana. Padahal itu terikat oleh adat. To Hulontalo ikat lo adat. Lo maso ulipu wawu butoa, dihentikan segala bunyi-bunyian dan nyanyian, teto, dandangan teto ada. Wonan bah, buh, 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 buh. Di donggo fatwa ulama wolo ju. Lapatao Allah Subhanahu wa Ta'ala, barang siapa yang berani bercakap-cakap dengan urusan hanya keduniaan pada lima macam itu, fa asallahu yaumal qiyamati ka suratul hijr. Bongulo timongoliyo to delomo kuburuliyo ma powali oboyi. Mohuto ito, popowali oboyi timongoliyo. Jadi, oleh sebab itu, bolo amaliyontolo. Bolo amaliyontolo, tinggal olo bahan pemikiran olanto, banari atau tidak. Jadi, sabda beliau begitu. Tilolale ma'o lo itu kan patroli. Kemudian, kita dipindahkan dari alam arham ke alam dunia. Itu memang mengamali. Ilahi alam kesempatan itu. Karena umur lo umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilimbu'a. Di antara 60 dan 70. A'maru bi ummati baina as-sittina ila as-sab'in. Inna a'maru ummati baina as-sittina ila as-sab'in. Rata-rata umur umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hanya di antara 60 dan 70. Aklahum yazuzu min kal. Tingga mongotama tawu hiya lebe to delo mongodula'a lamiyati 138. Pilodapangkola, 54 tahun kapala. Tingga mongotama dia ngo'a'ami. To Allah Subhanahu wa Ta'ala paling bijak. Boti ito titilo hiyaliyo dua cahaya. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berdialog dengan Nabi Musa alaihissalam to hulungo apatiyo. Lohihiya ti Musa. Muli umati li Musa dia lohiya li uwito. Longola bo ditujukan kepada kita umat Nabi Muhammad? Musa, "Inna a'taitu li ummati Muhammadin nuraini." Aku berikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada dua cahaya, kaila yazduruhum zulumani, agar mereka tidak tersesat dalam dua kegelapan. Ma ilaturu mayi lo Eya ati. Ilintuliyo, "Ma nurani ya Rabbi?" Tinela wolo boyito dulu, cahaya Al-Qur'ani dan cahaya Ramadan. Jadi, pe'e amaliliyo mopiyohu. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Qur'an. Debo to bulan puasa. Padahal wawu teto pohilapitiyo amali-amali lo orang terdahulu, ta 1000 tahun, 900 tahun, 950 tahun ti Nuh. Ya, Adam 1000 tahun. Nabi Isa 900 tahun. Nabi Idris 850 tahun. 700 tahun, 600 tahun. Bolo yinati to malalu 300 tahun, hepohiyongaliyo lato olo yinati ati-ati olo. Tatolo hetuto tawunu. Hepohiyongaliyo lato yilate olo ta ito ta ma lodito. Lato yilate ati. Wonu olanto, ma 70, 80 tahun, ma mulai po'oyingalo ngongobu. Bolo ti cewe na'o-na'o mayi lo diya lato yilate lo ti baputi, tinggal na'o-na'o wolo cewe hedi-hedi. Waliyan cowo, cewe diya lato yilate lo ti neneti. Na'o-na'o wolo cowo hedi-heli. Ma mo'otoluwo limongoliyo, padahali maksud Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa-huwanto teto, Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Berarti Lailatul Qadar tuhata teto ito lebih baik daripada 1000 bulan atau 83 tahun. Itu kebijakan. Mola mohilapita amalinto wonu hetuhata to Lailatul Qadri, mola mohilapita wolo amal-amal orang terdahulu. Bo mayi olanto umat Muhammad yang paling terakhir ini, ma woluwo to rekayasa lo hila. Wonu ma dibuka, mali patali Lailatul Qadri, ma moboliyo ma Lailatul Kredit. Donggo amali wolo boti donggo mowali olanto. Baru-baru bali. Lailatul Qadri lebih baik daripada 1000 bulan. Urusan lo dunia popoenggade ma'o. Popoenggade ma'o. Urusan lo akhirat boyito popolebeya. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, boto olanto boti penerimaan ajaran lo Rasulullah. Lapata'o tinelo Qur'ani. Wonu amaliyanto mopiyohu, ya mati tuluntutu masiya. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Imongotata lomulla. Dua kegelapan mulo, ya Rabbi. Ma zulumani ya Rabbi. Zulumatul fil qabri wa zulumatul yaumal qiyamah. Coba bilehi madi olomato to delomo kuburu. Hamala batiya teya to, tima nonggolo pona wala cahaya monto di luar ya, to. Begitu padam lampu, otawanto tima tahu meja heme mehuwata to meja. Otawanto tima tahu pintu heme mehuwata to dingingo. Otawanto tima tahu sekadera heme meluntu sekadera, tidak bolo cahaya. Apalagi di dalam kubur, mala-mala ta to huta, dingin-dingingo huta, wato-wato pohuta. Kegelapan. Belum kegelapan yaumil kiamat. Bapak Ibu sekalian kami hormati, harus to pikiran hidup teo begitu. Di olomato kuburu. Itu, ya, melo Allah Subhanahu wa Ta'ala tinelo. Polinile to lempu. Kuburu itu wasi olanga po'olimo. Karena kita dalam kesibukan urusan dunia, begitu termasuk orang yang azan. Dia bolo wawati olo iyo. Dia bo ti tilolohori. Dia bo ti tilasari. Hulontalo ja putal keterangan. Dia bo ti tilobagari. Padahal ya, waktu yang sudah tertinggal tidak akan kembali lagi. Kalau pikiran iyo to, bo dia pulita keterangan, dia bo ti tilolohori. Jadi boli bo matuba kita mala-mala. Kesibukan dalam urusan dunia, bolo wawati olo. Padahal wawati o huta, hepolele mayi pe'ideloliyo ma'o ju. Poleleliyo ma'o. Al-qabru ila zikra yaumi khamsi maratin. Wawu watiya ode olanto hepolele-lelepo ode piti, polele ma'o olanto. Polele mayi lo kuburu, wa ana baitul wahdati fazalaka mulidan qiraatil Qur'ani. Wawu botiya tempat terpisah. Kalau mina-minga mola, terpencil. Usahakan engkau membatomani Al-Qur'an itu pertama ini. Anu bo ma taliyo mayi bo ma hetipilo lato dulu hudingiyo lo di amaliyo. Dia ma dutu-dutu. Padahal dia langsung to Allah Subhanahu wa Ta'ala ti Al-Qur'an. Jadi mongowutata modula, ibadah boti, hepolele mayi potomayi ulema. Wa ana baitu turabi. Itu wawu botiya tambati bo peyahuo. Wanu polodidi bo lata'o. Fa aksir fi zikri la ilaha illallah. Podata ma'o kalimat la ilaha illallah dengan ikhlas karena lillahi ta'ala. Dia kalimat la ilaha illallah mopodepitala ngoto nyawa. Pernah-pernah amiyatiya kan hadir ati tingkat to. Iti ibu boti ma huwa-huwa taijatan teyan ko tetete wombuliyo. Iluhuwataliyo to lonto depula meto tutu pintu. Lombalati. La ilaha illallah, esan botu, ton botu lomatole ulati. Berarti kalimat bo hepodepitale ngoto nyawa. Dia odi. Tulus ikhlas karena lillahi ta'ala. Itu ma pohuwatonto. Wanu lata'o, ini betul. Mombatile, bo ma poleleliyo mayi. Wa ana baitu zulumat, wawu boti tambati modiolomo, motontoyo'o. Poleleliyo mayi, fanawir li salatul lail. Wa data tabiya 2/3 malam. Hui. Yang keempat, wa ana baitul afai. Aku ini tempat ular yang besar-besar. Ento wale betu tilambu-lambu tila. Mongowutata lomonula gaibu uwito. De mata bulaliyo boti ti ma woluwo mayi. Kawasa Allah Subhanahu wa Ta'ala boyito to u ma mopahuta ruhu ma ayu dalam pelaksanaan mongowutata lomonula turusi wanu ruhu yang suci ma mohuwo mola pintu-pintuwala lo hulungo sampai pintu langit yang ketujuh, de mola alam iliyin. To alam iliyin ma iziniya mayi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monto kuburu ode bele, monto kuburu ode bele boti pohutuwa le humbuyuta. Ode tabiyonga mongopanggolo ta dulu heposadiya le heputo palipo segala macam. Donggo otawaliyo monto kuburu diya mayi. Donggo iziniyaliyo mayi, lonto alam iliyin otawaliyo boti hepohutuwo to ka'ani. Ta hihuto-huto ayu wolo-wolowa, sehingga uwito wala fusuka wala jidala, yinggila boti butola. Wanu wala tawu cuma imam wali lo odito. Inggilolo bubutola mo, inggilolo one maliyo. Tawaliyo. De ma mola 40 huyi, dahayi limbata. Dahayi limbata. Mongowutata lomonula pakaian biru langit. Lonto ngohuyi sampai mola 40 hari, de itu ma gantian. Yilongola ma gantian? Pamit, wala mongopanggola mama tunggilo pito. Pata'o pulito terakhir ode pitala ali. Bolo monto kuburu odi mola, monto kuburu odi mola tiyo monto kuburu. Jadi anu limbata 40 huyi moluwa de moli kuburu bolo diya ma, moli bakasi de jasad. Karena uti bolo to na'o laksanala mowali, karena tiyo donggo. Intinya, melonto alam iliyin. Kawasa Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti oliyo poporasaliyo lo nikmatnya kubur wa siksanya kubur. Sesuai lo amali itu. Donggo pasti oliyo popohulo oliyo, wa annallaha yab'atsu man fil kuburi. Kawasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ti membangunkan hambanya, ilowali to olanto ati, ta kila barataniya lo ta wala boti ati to pomama salapa, kilakudiyo jam 11 tilahuli, jam 2 kilakudiyo hadir nga'amila pelajar saul, ma hulo-hulo male tunggala to duwalo, duwalo hulo-hulo ngam. Bo pomama bete hila maliyo, kila barataniya lo keluarga harapuliyo ole pile tambuliyo. Tahu. Lo to olanto to dulong. Jadi mongowutata lomonula, popohulo oliyo, poporasaliyo lo siksanya kubur wawu nikmatnya kubur. Wanu lopiyohu amalinto, ito motoduwonto. Karena to kubur ito bo, watiya bo rasa susah, sanangi. Watiya bo rasa sanangi, susah. Apabila tidak merasakan nikmat, sengsara. Ito motoduwonto. Apabila tidak merasakan bahagia, celaka itu. Bapak Ibu itu. Jadi, insya Allah tidak termasuk pada orang yang celaka. Mama to kubur dia tamu bodelan. Baduluwa ito, ito bapaknya. Wanu lopiyohu amalinto, woluwo malaikati ngota, dulota, tangguliyo te sidadu wole gilajun. Popowaliyo leme ti anu lopiyohu amalinto, popowaliyo leme ta bohulo tawu gaga, botiya maliyo atai amalintiyo. Wawu poliloleto amalinto, ta bo'o-bo'olo moyito mola molilungo mayi tangguliyo te gilajun malaikati diya pernah imiyomo. Moleta haleliyo. Sesuai wolo amalinto. Ma momaso mayi, karena dia tetap bicara, "Siapa engkau?" Tidak perlu ditanya. "Bangun, aku adalah amalmu yang baik ketika kamu masih berada di dunia. Bangun. Aku pikul engkau menuju keridaan Allah." Potalo li ito lo amalinto po'opiyohuliyo. Bo wanu bolo loleta, beta kakaingi lo moyito mayi duma, tidak perlu tanya. "Bangun, bangun. Aku adalah amalmu yang jahat ketika kamu masih berada di dunia. Pikul aku menuju kemurkaan Allah." Berarti ito tipe ipomotalaliyo tolu lahu hutunto dilampiyo. Potala wa'u. Oh, tidak potalaliyo ito. Itu potala wa'u. Potala wa'u menuju kemurkaan Allah. Lapata'o boyito tunire boyito mongotata mula, tingga memeta parenta lo Eya uwito. Debila habari lo tolanto tulunta. Pada waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejarah, bukan sahabat, bo pengikut beliau meninggal dunia. Pata'o ti mongotata mula tiyo to ma ilombingaliyo. Lihuwaliyo, tilaputiyo. Ma buhu-buhuta mopiyohe botiye, bersiap-siap Rasulullah menyolati mayat ini, ma kokoliyo'a. Makin lama makin bergerak. Masih keluarga. Alhamdulillah ma tilumumulo ti aba. Yengahe, alhamdulillah ma tilumumulo ti aba. Wa boti botama boti molobunga. Uma pikirangi paya. Paya liya. Mobongu ti paituwati ma pintu tonu peteta, ma janela tonu petitayanga. Wadi. Liwadiya lo Rasul, liwadiya lo tolunggong. Iyo luadeliyo ma tebingu, to puton. Bahli to hu'u luadeliyo. Mayi monggu mayi boti bukan kepala mayat, kepala ular. Ma lele ma'o, lele ma'o lo dila. Sayyidina Umar ma tilumete'a de tinggudi boliyo, loha ma tunggudu, ma koko'oliyo. Ma lobisala mayi boti tulidu, lolele mayi lo tangguliyo. Apa salahku? Aku tidak bersalah. Aku ini adalah Sujaul Akra. Aku diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiksa mayat ini mulai hari ini sampai hari kiamat. Pongolanto utiye. Aku diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiksa mayat ini mulai hari ini sampai hari kiamat. Lele ma, lele ma, dia pertama tambula menuntut wali juga. Tingga wanu mobilehu oliyo, dia ma'o potabiya, dia ma'o popuwasa, mozakat, mopita, ontongati. Jadi dia ma'o pohutuwa ontongati. Patata boyito lo wa ainahu finnari, ma tolimo huwaliya tulu. Tulu dia labi lobo'a, masih utuh dia tulu odi. Tulu boti ma bilobo'aliyo 70 kali. Boti hemopobu. Jadi to kitab itu mongotata lamuna ma bilobo'a 70 kali uti. Debo mahu moloputo. Apalagi itu masih utuh. Ma tolile si le Sujaul Akra boyito tulu, mohu, wa ainahu finnar, mohuwaliya tulu, wa ajfaruhu min hadidi. Lu'o biya boti ma potanggahu tiyo lanti daripada besi hurusani. Wa jiburun masiruka fil yaumi. Panjang kukunya tidak dapat dijangkau oleh perjalanan dalam satu hari. Wale bo ma mohimbulo aton. Jahuan ala olana. Lu'o biyo. Uto ma potanggahu tiyo olanto. Sujaul Akra. Wa jiburun masiruka fil yaumi. Jahuan ala ola. Pale me wakutu boti anu, dipale dungga de babul maut wati. Sujaul Akra. I boti tulu dipo bilobo'a mongotata lamudula. Ti Hawa woli Adamu, ilarinaya lo lati luwaliya de duniya. Luwali mayi de duniya. Tiluna mayi lati. Tempat pertemuan Nabi Adam alaihissalam woli Siti Hawa, Jabal Rahmah. Wanu ma to haji, moziarah teto, Jabal Rahmah. Huta ma woluwo. Taluhu woluwo, dupoto woluwo, ma hila tonggotubu bo Eyango, diyalu tulu, tulu lo ubaharu dipo ilahi. Lapata'o Nabiyullah Adam alaihissalam losujudu ode Jibrailu, "O Jibrailu, wahyu ilahi, posujuduwa ma'o to talu lo Eya lo Rabbul Arasy, au mohile tulu." Odelo wolo Nabi Adam, odelo botulo huruma. Berarti de hepohe. Odelo botulo huruma, ma damango tutuwawu. Imam ta ponala mota dela kanjunari, motaha mayi to hudungu lo tulu. Ma mayi polahi ode duniya ma lile ma izini berarti Jibril ma wasiyati he oli Adamu. Nene he oli Adamu ma wasiya pohuwalinga, pohuwalinga, pohuwalinga. Yilongola ma mahu duniya. Beli habari le ma mahu duniya. Pata'o wololo? De wale pede bo kiki'o. Harapu lo Nabiullah Adamu alaihissalam woli Siti Hawa ilangi damangiyo, ilangi patuliyo. Bila sujuduliyo to Eya lo Rabbul Arasy, oto hilale bololo, bo odelo hulawu enggamo. Makhluk yang paling kecil odelo hulawu, yilongola bo hulawuliyo. Paling kecil betul, yilongola bo hulawu enggamo, pede bo odito. Bo ta piloluwo lo'iya mayi to le kanjunari debo odito je mali poduliyo. Losujudu Jibrailu to Eya lo Rabbul Arasy, wolo-wolo watiya mopotunggula mota dewa tolo ito Eya. Potuhuta mota, pohepita mota to dutula lo Kausar ma wuheya tinuru zati ma usipati buboyi ma 70 kali. Mayi lidutuliyo to huidu Turi Sinina hilahu. Ma bilobo 70 kali utihe mopobula hilahu. Apalagi ito masih utuh. Jadi kabalu to olanto huti. Japoyati, ma dunganto masih utuh. Tulu dipo bilobo'a. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, memang betul olanto, otombahu to gaibu. Betul wali kila bulan ladiyali de mame olanto gaibu itu ma botitiyo. Jadi mongowutata modula, to kuburu ito diya bo ngodalala, wanu ma motabile pitayi tiyo, to otutuwa modu'a mongaji bo sagala rupa. La ya'ti ala mayyiti fi qabrihi asaddu min lailatil ula. Paling susah, di atas susah, paling dahsyat utala le malam pertama. Nga'amila muncul. Pertanyaan apa segala macam ati di atas meyali. Ibarat seperti tinggal bo malaikati Allah tahu. Lapata'o popoingatiyo mayi latiya. Lo'onto watiya to kendari pilobitu boti dodomi, wutatunto mohuhula, mota pilopoali ponula to hungo'awuhu. Subhanallah. Subhanallah. Padahal wutata mohuhula, boti utitinggo bubantala, ali mopotata'o, hiliyala, talomo, wolodu, bimelula, lintomu, mohutu talimo. Boti umpohutu karaja lanto bo duluwo. Hiliyala badariu Jibrailu, talomo badariu Muhammadi. Wa boli rasa ito ma otawanto tangguliyo-tangguliyo boyito leto, diya porlu ma hekawo olo. To mongompakot luwangiyo dudiya diya to kawo, bo wa ibo dele mota, dunggula mota satu maliya, poli mamtate pin mota mala mala duwai tama. Karena tangguliyo-tangguli, wanu otawanto ito diya, tapi ito diya tangato insya Allah. Bololo, i mohuhula, Muhammadi. Wa'u mohuhula bo diya mali motimulo ode duniya. Wanu motimulo wa'u moahumu ta Eya, mate ta motutu. Ta diyalu iliya lo mulo-mulo. Bonjengiya mayi ode duniya, ode akhirat tiyo bonjengiya mayi lolohe ma'o wa'u. Tiyo ma ilolohe boti porlu kita pikirkan. Dipo te Munkar dan Nakir dipo. Botitiyo. Malaikati ngota huli-huli tutulo matoliyo, moyito ma bayaliyo, huli-huli tutulo matoliyo, dihu-dihu mayi tunggude tulu. Itato tabe. U dihu-dihu mayi oliyo, wolode u pilutu li nahulango diya sah, pilutu li dokteri diya sah, u pilutu loli lomutu, wanu sah pilutu limongoliyo apepela, apepela. Ternyata u pilutu loli lomutu tumulo u tilumumulo. Padelo le mayi titawa, huli-huli tutu. Pandangiyan to, repeti. Titawau. Titawa. Bolo tola dolo. Latiya diya tetap koi, botolo pikirannya pema banari atau dila ti woduga. Ya para rumah toko kawo atau kawoa. Ya perlu. Ibodi. Tela te maru lewat te jamaah pulang. Tiuli melateto. Ibodi betap ti. Mo, masuk ke petuang Allah Ta'ala ya perlu aloli. Jadi anak tawa itu biasa adu itu tapi itu tangan dia, tapi itu dia tangan itu insya Allah. Tahu. Mama itu lelo, lelo lelo semua. Pasti mi lolohe. Titawau. Mantang kuliah boti to ulama-ulama ito, poinduwa to ulama-ulama ito. Ya ta hintuwamu, ya olowau, ma monasi, ya olowau. Bersama. Ya olowau. Jadi, ya, ma tangguli kotor. Beto uwito. Jadi, to kuburu macam-macam memang ma mopaling dahsyat to delomo kuburu. Ma motodu'a. U bodi melodua. To tuga mobodudu'a. Jadi, Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, insyaallah mowali pengalaman olanto nga'amila. Tontang boti ma mohutu karaja olanto, popihe mayi amalinto donggo to delomo duniya. Diya ma sia-siayi boti. Jadi, garis-garis besar to Rasulullah, sambe mayi. Kata to Rasulullah, "Man jalasa indal alimi sa'atain." Hambala jama bolo 2 jamu ma ilimu. Padahal 2 jamu ilo'iyani. Titalotita ta motihulo'a to talu lo ulama 2 jamu. Wa au akala minhu luqmatain. Makan sama-sama dengan ulama walaupun hanya dua suap. Ti boti enti diya bo dulengito. Debo elayi mola. Ilo'iya le bo dulengi. Wa au sami'a minhu kalimatain, modungohe lo'iya lo ulama, penu bo dulotahe. Wa masya ma'ahu minhu khatwatain. Mengikuti langkah ulama penu bo dua langkah. Iwalolo wolo Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'tallahu ta'ala jannatain. Wohi olimongoliyo soroga duloludu. Kullu jannati mislu dunya marratain. Mati-mati ini luas lo satu sorga dua kali lipat daripada luas bumi dan langit. Sampai labo pangi 2 hektare itu mati lagi. Janji lo Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ada. Akan ada motoduwonto uwito. Asal ikhlas. Jadi, betul-betul kalau ulama, tidak boleh apa, artinya motolu. Artinya motolu. Pata'o ito mongotata modula. Wanu tolimonto piyo u malati lolimo mayi lo Nabi, diya paralu ada tetap misalnya PPU berulang-ulang atau segala macam. Amaliya mayi Rasulullah iluntangi lo Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadap langsung, wolo ma malayi-laji bule mayi, potabiya puasa. Pertama lohungguli lo opitu soroga, oletiyo lo naraka. Mayi lohungguliyo. Dan amaliyonto, lomarenta le karaja. Tonu dilarang dilinding, toranto salamati Rasul. Lapata'o mayi lohungguli opipiyo soroga, oletiyo lo naraka. Nana oli Jibrailu. Jibrailu. Boyito woluwo ta hebantanga leto dila to Mi'raji kan woluwo. Hepotito'olaliyo, iyo, wole ma tatonta boyito, kaum lo tato. Umati lo ito Eya. Umati lo ito Eya, boyito hebunggato leto dila. Ma wolo totolaliyo. Ayyuma imra'atin adzabat zaujaha bilisaniha. Seorang ibu mengeluarkan kata-kata yang dapat menyakiti hati suami, fahiya fi laknatillahi ta'ala wa sukhti wa laknatil malaikati wan nasu ajmain. Uwito hepomurukaliyo limole bolo-bolo iya, ya ma bolo-bolo iya lo gampang ini baik tua. Ambala bolo piyo, bom piyo, bo itohu. Ito, selama iya lawala jalma pihe ilontongga ole, bo itohe. Dia mali polo'iya. Ma min imra'ati qala zaujiha ma ra'aitu minka khairan. Selama hiya lawala jalma pihe ilontongga olemu. Illa ahbatallahu ta'ala amalaha sab'ina sanatan walau kana taqumu laila wa tasumu nahari. Luluto lo Allah Subhanahu wa Ta'ala amal ibadaliyo selama 70 tahun. Penu boli tihe molotabiya to uhipu puasa to dulahu, luluto li amaliliyo. Wanu bolo malo olo'iya lo odito umurunto tidak mencukupi 70 tahun, men bayariya tololo, lato posujudu to pala duwo ati paituwa. Yo, tale, bolo malo kaluwari lo yadi to lulutoliyo amali selama 70 tahun. Lo ito. Jadi boti Rasulullah malah hana mayi dalala lanto nga'amila pi amali ini. Amali ento wawu dila terserah. Jadi kalau mau tetap mau lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boti ma mayi lopohabari lo totonulala pi amali le olanto. Beliau bertanggung jawab dunia dan akhirat olanto umat ini. Wanu dia ilamali into, beliau tidak bertanggung jawab. Apa tana naul Jibril poli, jumlah sekelompok manusia. Hiposujiya, hipokarawaya Jibril. Dila bo nana pomala hidunguwa, bo si posujiya, hepokarawa hidula to paramadengi tulu. Wale dila Rasulullah. Ternyata kaum ibu hihulo'a to padenga tulu hipohiya palabuto teteng. Hiporekengiya labuto teteng. Ma wolo to tala limongoliyo, ya Jibrailu, umati lo ito Eya boyingo lo tete. Dipo medangga to bongo ma bo pokoloko'o bu'au to lunggongo tete. Ti wale ma sikisa limongoliyo ti. Poli inawa-inawa ti mulala kaum bapa. Ida bo woluwo Jibrailu, ai Muhammad. Wolo mongola'i. Dipo mealo ti ma bo pohulantu dutete to duluhu dingi. Patao ti o hikmah, o hikmah mongototala modula'a. Jama'a ingete tolihila melate to padengo, ma mopulatiyo, ma mohiya. Ole-ole laito de delo lati, hambala bohepaliyolo, ma mohiya padi. Di atati ma ituwa bo ingo-ingo, ma pulatiyo wala'iyo, ma hibuluhuta memang ma gaga. Di atati lumole to tunggili ma ituwa, yanu ma polulo tete delo mbele bolo ito ta molahe. Wanu odito hepopole'emu ola. Iwala hemongili-ngili. Ita mole kegiatan. Longola sekali waktu lo'oturungi oli. Biluhuto, ma pahuyi, de dokteri ma dua kali. Hikmah uti. Ta helongahe taluhu du'a di mo'otawa. Ses'ati, ses'er nawa. Ya bolo watiya bile-bilehe ma tolodulahe to jenera butu-butu memang hulata kopi buhutaliyo. Ma didu'a'at. Muhammad taluhu watiya wa. Longola. Ibo dipole, ibo dipo olo. Muhammad taluhu watiya debo mowato. Tonte te u hemo'oyingo olimongoli. Wali pili bakuru sipata. Ambe kama. Uwito popohidiyala to tete. Wawu tete boti mongotota lomana mowali ukuran lo ta hina'o wawu ta dala. Wanu molomiyodu boti tete, mopiyohu hale to tato belebe. Wanu bolo nananango labito-bitola wawu hehe to milawa mohata-hata, moleto hale lo tato belebe. Mowali ukuran. Eti otolianga. Boyito, ma hidiyalo bo pilopohutu ma'o lati adi tonu. Ilo bata mayi tonu boyito, ti mungkin langsung ada hubungan apa? Lo labanga ado polo to tutu pintu ma mati lumalo me alhamdulillah didu. Lato pohile ambung to teteyo. Anu bolo tiyo mo ida, lato masate du monyote, lato pohile ambung to teteyo. Jabi le mawon wolo tete bohutolo, tulangalo bohutuwo le mediye. Hikmah, jama pongalai-pongalai, pahami lo tete baru tiyo mo bango, dia he otoliango. Oh, hikmah. Boti tati boti tipi. Wale uti, pi jama he hutu-hutu adi. Wilopon lo nabi iti, Hulontalo jiya pulita katarangan ini ma polambe ma jiya tete dilakuliyo. Itu kan meladu toli. Jadi mulai gambaran-gambaran, petunjuk lo Rasulullah banari itu. Wale dialu ungguli to dalam Mi'raj itu. Ini mongotata lamana bolo bilahilo. Rasulullah me unggu-ungguli ma mengotayadu Hamamatul Hair. Tiya tunggulo dula kiamat di ahu, di ahu wali ungguli le mayi, opo kain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala salah satu contoh, ta hipomi'rajiya. Longola tasbih lo malu opo'otolu. Tasbih lo malu ayito po'otolu, longola bo tuwawu to mi'raji to kitabi iya ma ilantinga mongopanggola ka atau biya ilawamiya le bani. Karena hepodudu'a lemo mangu malu atau dalam dunia tiga kali. Melamu mopa atau Rasulullah Ta'ala, tonu lati lilahe palolai lo malu atau dalam dunia wolo to'oli. Po'otolu mbang, longola to mi'raji bo pe'enta, uwito tuwotiyo diya tu'ala motohimbulo, udiya olu heto mi'raji. To wala kama subhana man tusabbihul ladzi yukiru min istijariha, subhana man lahul wusufi aflakiha, bo uwito. Bo uwito to mo wala huiliyo, subhana man anamul anamu wala yunamu, subhana man la yunamu wala yamu. Karena ma tato-toto ama beto ma dulahe, subhana man huwa qaimun daimun, subhanal qaimun daimun, subhana man anamul uyuni la ilaha illa huwa subhanahu, ma to-to-to, ma dulo, tasbih ma to-to-to ma dulahe. Po'otolu to mi'raji. Po'otolu to kitabi. Wolo kitabi boyito lamiyatiya. Tatabu tuwe to mi'raji. Uwito contohnya jadwal momahu diyalu hedungohe. Jadwal. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, boti Rasulullah boti asal bermanfaat nilai ya. Bermanfaat. Wa billahi boti ada elanto umat ini buat semua. Billahi alama beto. Tinelo Qur'an, tinelo Ramadan. Untuk kegelapan dunia dengan hari kiamat. Jadi Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, insya Allah, kalau dia to belang mongolu ma polo, mata oleh tergantung, tergantung. Pilopohuta latiya, tidak dia dalam babul mal. Pilopohuta latiya. Bo tonu amali-amali ito piloposambe mayi babul mal, odungganto pema didu mayi odelo. Teto mota liyo tagantung. Ima boyito ma lohuwalinga mota, bo u memangi mohilawo, pemuda-pemuda, cewek-cewek wolo nga'amila, dalala hipoluwa, banta totolu hipoluwo, memang donggo butuh tati. Sampai jam 2 malam, hitahangiya. Ma lohuwalinga ma bangu-bangu subuh to Binungala. Tilahangiya. Anu bo bisala lo agama dulahe mowali. Patalo ta hihulo'a. Ilowali to olanto to Hulontalo. Madu ilotawa ju boti ta hihulo'a. Male bisala ti paituwasi. Lowali to Hulontalo. Ma ilotolu ma'o boti pemuda-pemuda. Ma ilahiyo poto boti towa. Kebetulan to tilabele-bele to pokuburan. Piloposapewoliyo to paita boti towa, poti dungo-dungohu boti tulala to huwango kuburu. Wa ami wale ma silambe ma hediyeli. Podungohu, poti dungo-dungohu po. Ipolele mayi sambelo. Ilahiyo towa. Ilahiyo towa. Piloposapewoliyo to paita we, poti dungo-dungohu poti mongoli tulala to huwango kuburu. Wanu mo ami ma silambe ma hediyeli. Motolu tawu. Jadi, Bapak Ibu sekalian kami hormati, karena ulun umat hangatonto sebentar, insya Allah dapat diamalkan, dapat dilaksanakan, insya Allah bermanfaat bagi kita bersama dunia wal akhirat. Billahi fi sabilil haq, fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kita sekalian, Bapak pengacara, pada tuan rumah, kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Patao tiya mongunti lo doa, minta dukungan dari semua pihak. Doa ditujukan kepada almarhum, minta semua dari dukungan dari semua pihak. Doa diawali dengan Ummul Kitab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ya Allah. Tuhan Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Dengan nama-Mu kami agungkan. Dengan rahmat-Mu serta rida-Mu, ya Allah, kami harapkan. Dengan segala nikmat dan karunia-Mu kami bermohon. Kami hamba-Mu berkumpul di tempat ini demi untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada-Mu, ya Allah. Sinarilah hati kami dengan nur cahaya-Mu yang cemerlang. Dan tetapkanlah iman dan Islam pada diri kami. Ampunilah segala dosa kami. Dosa kedua orang tua kami, terutama dosa almarhum yang telah mendahului kami. Ahsanallahu ahsatakum, wa rahimallahu gurbatakum, wa tajawazallahu an sayyiatikum, wa qabilallahu an hasanatikum. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyenangkan kesekian dan mengasihani pengasihan dan memaafkan segala kesalahanmu dan menerima segala amal kebaikan. Wa la tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, farihuna bima atahumullahu min fadlih. Amin. Niyatuna niyatul mukhlisin. Amaluna amalus salihin. Wa ruku'una ruku'ul mutawallin. Wa sujudana sujudul khaifin. Wa dzunubana dzunubil mustaghfirin. Hayatuna hayatul ulama. Mautuna mautus syuhada. Wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa ghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Ya alima ma fis sudur wa akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.